Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom. Horas madihita saluhutna. Andorang sota mulai ibadah parningotan ari hananai ni Tuhan Yesus. Tapasada marohatta martangyang nahohom mahita. Amin. Maka lason Yesus naung manaik tu surgo. Huria nahina holongan ni Tuhatta. Marlas ni roha dohita arion. Maka lason parningotan ari hananaik ni Yesus Kristus imadalan. Hasit tongan dohot hangoluani. Ia manaik ibana tu banua gijang. Dada nanaing manadikon hita. Alai naung sahad do ibana tu habang sana. Jala mangarajai salelengna. Tahalason mahana naik na tu surgo di bagasan puji-pujian dohot roha mauliate. Ala ibana naung manaiki narodo ibana muse mangalap hita. Tauka marohatta marsoba tu raja naung monangi. Jala naung mangarade inganan di hita. Marede mahita sian buku ede nomor 10 sia ayat sada rodi ayat tolu. Tuhan
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadiana tumo palangit dohot tanoon, amen. Songonodo di dok Tuhani, bahenok kudosogo na monangirap dohot au hudul di habang sakki, songon ahu na monangi jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus anak nina tumibuli, nang manaik tu banua gijang jala hudul siamun ni debata, say suruh maton di porbadia tu rohanami. Asa ibana toktong mengajari rohanami. Lehon tuhami parhalado na burju tu hatam. Pargogoi manasida asa toktong diradoti nasida ulaun na. Jala asa marsahala nasida mangalo bisuk ni si bolisi. Asa tungrarat harajaunmu di hasianganon. Paima sude musum peak ditoru nipatmu. Say pamonang masaluhut na manaluhon dosa dohot hamatean marhite-hiteho. Ay hodo na mangolu dohot na manggonggomi rap dohot amay. Dohot tondi parbadia. Amen. Tatangihon mapatik ni debata di minggu parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus. Imana tersurat sian Markus 10 ayat 15 rodi 10 onom. Jadi ini nama mandok nasida laho mahamutu liat portibion. Jami tahun hamu ma barita nauli itu nasana tinoppa. Na porsea jala tardiri dapotan haluaon. Alaina soporsiai hona uhumdo. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami mangulahon nahom bartu patikmi.
Amin. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala amanami. Houjo hami do guarmu nabadiai. Alana targogot hami marningo dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus. Anak ni debata na gabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangod dihon hami. Asi maroham dihami. Sai patoktong madihami roha hamulia teon tuho. Oton di porbadia pangapul na marsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asini roha, sayunang tulak hami. Say tangihon mahami ho ale debata ama, anak dohoton di porbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesaan ni dosa. Isebe mangulahon akan na pinili ni debata, debatado na mamitori. Ise do na madabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do naung mate. Alain dada holani, naung mulak mangolu do jala disiamun ni debatado ibana mangod dihon hita. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Roha
Matangihon mahatani debata, turupuk epistel di pesta parningotan hana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di pesalmen ono pulualu ayat 10 rodi 20. Tajaha mamarsikat soring. Dolok ni debata, dolok basan. Gok akapusu dolok basani. Basa say mangiburu hamu, ale akadolok na tibo, dopak dolor Sion, na pinilit ni debata, bahay inganana, say inganan ni Jehovah doi saleling-leling na. Maribu-ribu do huretani debata di tonga-tonga nasida do Tuhani, hirasinay di bagasan habadiaon. Nung manay o tugidya, ditabag bodo na honataban, nung maruli si leon-leon ho di tonga-tonga di manusia, nang aka na marbaling, asa maringan isi debata Jehovah. Pinuji matuhani ganupari, dok-dok pe di paporsaton tuhita, debatado mangurupi hita. Ido sahatna, martua doakan na tumangihon hatani debata, jalan na upepsa. Amen. Tidakon maha porsiaetai, songon nahi na tidakon ni dongata saha porsiaod di sadok portibion, rap mahita madok, porsia di debata Jehovah, ido ama perguguna suatu dosan, natu mapalangit dohotano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siya tondi porbadia andorang soal bubuhan. Ido tuhata di panguman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tu banua torudung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahundu tu siamun debat aja, amanai gugona suatu dosani, disimai bana pe mamulak sugut tu tanoon, mangumi halak na mangulu do namate. Au persea jaladong sada huria nabadia. Huria topan nyala Kristen akan nabadia. Do de sasani dosa. Do dihatai namandok. Mulak mangulu sugut daging ni halak nang mate. Do dia ngoluan na sora sudah. Amin. Refleksi. Manguhon hana naik ni Tuhan Yesus di tonga-tongan ibagasta.
huriana hinaholongan ni Tuhata, dihana naik ni Tuhan Yesus di pasunggul hondo tuhita, ikor rade melepas untuk mengalami naum muli. Dinatar hisa Yesus tu gijang, hirana marsirang saleleng na dopak kilalaan ni siseani, hirana agoan, ganggu rohana ala guru nagabe haposan nasida salelengon, dang berapak dohot nasida. Songo pakilalaan ni siseani do si patahita di keluarga. Adong do tikina na toras ikon marsirang sian ianak konna, ala borhat tu pangaratoan. Manang ikot tadi konot tangulu naung nyaman laho majalo ulaw na baru. Hana naik ni Tuhan Yesus mengajari hita melepaskan. Dada i ujung ni saluhut. Manaik Yesus tu banua gijang. Asa boy do saor ibana tu nau bidang. Dang be diabati inganan nunga boy ibana rotu kamar ni akayanak kota na marukil. Ala parsiajaran manang pardonganonna. Romad dongani ina dinaloja marhobas di dapur mangarade si panganon. Songoni nang tupar karejoan niya kaama, nagodang mengadopi hamaolon. Tuhan Yesus, apos roh nami ni haradiomu, roh jala saur Tuhami di ganup inganan dohot ulau nami. Di zamanon, jok do tarjorat hita di kehadiran na semu, raphudul do hita di sada sopa, alai ganup do lalap mamereng na masa sian ponsel nabi. Hana naik ni Tuhan Yesus maju ganup keluarga, asa marsiajar tu taringot tu kehadiran batin. Nang pedang di ida si malolong ta Yesus, alai porsea do hita na adong do ibana, laos songonima di keluarga. Pangajarion haporsiaon na umuli imamang mologanup ruas ni keluarga. Makilalaon holong dohot dukungan ni anggota keluarga. Nang peso paadop-adop bohi hita dohot nasida. Molorap di bagasan jalani ihot ni tangiang. Dang diabati inganan na holang manang daw hita marsi haholongan. Le Tuhan Yesus, paingot mahami toktong, asa hari koton kami mengadaduki parsaoran ni ihot ni tangiang. Yesus si parmonang nuaeng manaik tu surgo. Diodihon ibana do hita sahat tu hasangaponi. Jala di jauh hita gabe sitidangina. Alani molo taulahon akka ulaon nang penamekmet alai di bagasan bulus ni roha. Isarani mangula ulaon di jabu sop pola marungut-ungut. Tangi tu holso manang hoy-hoy ni dongan sabagas. Benget mangajari akka yanakon na. Akka nauli jala argadoy. Gabe sitidangina dada ikon patupota ulaon na balga. Gabe sitidangi di tongan ni keluarga ima, papatarhon ngolu na maripola, niojar ni holong ni Tuhan, di tongan ni portibi na gok hosom, marpamuati marohata di akka hahurangan ni dongan. Ale Tuhan Yesus, patau mahami haposan di akka ulau na metmet, asa pasahon mutuhami ulau na ubalga. Nuaeng, dang apala manot tu taida parngoluan atau geopolitik di Portibion. Alai hana naik ni Tuhan Yesus mangalehon pos ni rohana hot tu ganup keluarga. Dang Portibion ujung ni pardalanata alai surgodo. Pakirimon si songonomma margogoyhon keluarga asa unang mura matopar. Manang potca. Atik perongom hamaolon ni ekonomi jalalam manurun hahipason manahan hita. Dada ala gogo hita. Alai ala taboto uluan di keluarga nasasitong na ima Yesus. Nunga monang jala parade inganan di hita. Parrohai mahami ale Tuhan,
asa marlas ni roha kami mangiring, benget ina porsuhon jala jugul martangia. Hana naik ni Tuhan Yesus, mangubah panau tapat tatu tarup ni jabuta. Unang ida tarup ni jabum gabe abat-abat hasa saorta tutu hatta. Alai ida ma iga beharbangan majakon pardonganion ni dohot parlinggoman na manoktong siat tu hatta. Tupangisi ni bagasta. Taujungi maganup ari di bagasan tangiang dohot roha mauliate. Disido hilalauta, ya Yesus nang manaik tu surgui, saimian do ibana di tonga ni bagasta. Ale Tuhan, suruh matonding menggongkan hata nang ulaun nami. Pai baru roha nami, jala tokot kami diasini. Amin.
Sunggul-sunggul.
Boa-boa, Minggu 17 Mei 2026, di Patu Pauriatta do Parmingguat songon nasomal, sude ruas ni huriatta asaro mandohoti parmingguoni.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus tohatai. Amin. Horas madihita saluhut na amanginang, Shalom. Tahubasima bibelta marhite turpuk jamita, ima di minggu parningotan ari hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus di ari sadarion, imana tersurat di ulau ni apostel bidusada manang kisah para rasul di bidusada ayat sada sahatu ayat 10 sada. Ulau ni apostel bidusada ayat sada sahatu ayat 10 sada. Hujahama dihita tapai huti hutma.
Nung ngasidong niyan hubahen ale Theophilus barita na parjoloi, taringot tu saluhut ulaon dohot poda na pinukkan ni Jesus. Sahat rodi ari hahisat dung jolo di patihi ibana marakite-hite tod di porbadia akka apostel na pinilit nai. Dung salpu haporsukon na tinaon nai, di patadapod do dirina mangulu tunasida marakite-hite lantada ima na pinataridakon na dirina tunasida leleng ni 40 ari dung makatahon taringo tuharajaon ni debata. Jadi dinadomu ibana dohot nasida di patihima na so jadi meret nasida sian Jerusalem sojolo di paima baga-baga ni amai na binegemunai sian au ninna. Ai do dididihon si Johannesi alai tod di perbadia do didihonoton tuhamu dang pola piga arinari. Laos disukun akana punguima ibana akanin nama. Pajong-jongommu ma saunari ali Tuhan harajauni di Israel. Alainin nama madok nasida. Dang rodi hamui uboto taon na manang obasna. Nabinuhul ni amai guru di huasona sabing. Alai jalo omuna do hagogoon ni todi perbadia na songgop tuhamu. Gabe sitidangikku mahamu di Jerusalem. Dohot di Sadok Judea, dohot di Samaria, sakat rodi ujung ni tanoon. Jadi dung didok songoni tarhisat ma ibana di panok noti nasida. Dungi di holipi obunima ibana sian jolo ni mata nasida. Di nati nuluton nasida dope ibana nalahui tugijang. Nung ngajong-jong di labung nasida dua halak parulus namar linang-linang. Aka nama dok, oh hamu halak Galilea. Aha masai jongjok kamu mamerengi dopak gijang. Anggo Jesus na tarhisat sian labung muna tubanua gijangi. Narodo ibana sogot, songon nani idamuna ibana lahodopak banua gijangi. Ido yanggo sahatna. Urian itu hatta adorang sosahat tita tu akka penjabaran ni jamita amanginang umuli mara di nama bege hatan itu hatta kita sejenak mari kita letakkan dulu handphone kita tidak fokus di sana. Tapi kita mau fokus di dalam firman Tuhan. Laboi do gumodak kita nang pedi jamita alai saya terfokus sita tu akka handphone tai alani mungkin tidak lama hanya mungkin 20 menit 30 menit boleh kita letak sejenak sehingga kita boleh mulakan nosianon manahui mual hanguluan jala ima nagabe hanguluata. Sepakat mahita di siamanginang? Mau lihat. Hurian itu kata di ulaun ni apostel bidusada ayat sada sahatu ayat 10 sada. Ima di parningotan ari hananaik ni tuhata Yesus Kristus. Nagabe topik tarhisat Yesus tuban wagijang. Jalaro ibana musek. Yesus naik ke sorga dan akan datang kembali. Dan inilah jaminan bagi setiap orang yang beriman. Oma jaminan ningolu ni akana porsea molotung tarkisat ibana tuban wagijang dada maninggal ho kita alai totong do pasu-pasuon na kita jala dang tinggal konon na kita. Amanginang sada partikian nama cailungud do molo jupa tiki parsirangan ni daging dohot mudar
akka namarsi hagolongan tarlumobi molo macai tonggi jaladasip diaka parsaoran. Lungud doroga molotung marsirang. Alani ulini parsaoran, alani dasip ni holong na terjadi di tonga-tonga ni akka pardonganoni. Turpuk jami taon imatiki parsirangan ni Yesus tuaka siseana. Na tarkisat Yesus tu banua gijang. Jala di baga-baga ko domolo tabereng di konteks ni turpuk ni ulau ni apostel bidusada. Narodo ibana di baga-bagakon. Asa unang mabiara kasisian nai lago madalani akka ari-ari ni ngolu nasida. Hana naik di Yesus. Dada parsirangan na patuduhon songon akka na lungun. Alai na pataridagon huasona manggonggomi saluhut. Hana naik ni Yesus dada parsirangan alai patuduhon huasona manggonggomi saluhut. Buku ulau ni apostelon ima udut ni surat ni si Lukas tu si Theophilus. Jala ido natajahan kaning di ayat sadai. Di buku ulau ni apostelon di patorang ibana. Pasahaton ni Yesus ma ulau ni tuaka sisianna. Jala ido tonana. Jala ido na di pasahat. Di tonga-tonga ni ngulu ni akka sisianai. Di tonga-tonga ni konteks ni ulau ni apostel bidusadaon. Dia matugasi. Imagabe sitidangi manang saksi ni Jehovah di tonga-tonga ni Portibion. Dia matugas na di pasahat tuak kasisiani. Gabe sitidangi. Gabe saksi. Alani molo diperhadapkan di partikiano na manginang. Dada holan tu sisiani bei. Alai sahma tuhita ditikion. Tugas na pinasahat ni Jesusi sakat manuaing turuas di huria HKBP Rawamangunon. Gabe saksi. Parbarita nauli. Parbarita nauli dada kolasian gijangon. Ahama. Ido nakaning tajaha di refleksi ni hana naik ni Tuhan Yesus. Naung dicahahon ni parageda. Naung tarespor rupani. Sebagai ahama. Songo dia mah kita gabe saksi di tonga-tonga ni Portibion. Totu si buat damai, si buat lasni roha, si buat damai sejahtera. Molo na perbada-badayan, gabe dang perbada-bada be. Molo perbada reahian, cukup ma hola perbada unang bedo hot reanai. Ido tahe, alai pe unang. Dengi, molo tukang gosipian, mangalap manaruhok kata, bertobatlah. Molo ditikiri parsamea kami hurko kami doi istilahna koran Kompas. Nasayolo mangalap manaruhok kata, mamula-mula. Alani neng dohonon na sebagai saksi ber kita manakaningan ina gloria amar berita bihamu. Ngagabe saksi behamu. Pardihutani perhalado. Ngadi suara kamu benak kaning. Follow. Alamar bahasa Inggris doa laki ala inatani pardihutani perhalado doa laki termar bahasa Inggris kan. Jago do bahasa Inggris ini.
Aleholan pardihuta inado onggo amadang adong isi. Sudah. Gabe siti dangi. Nunga siti dangi be. Dada hola tua kasih seani. Alani amanginang. Setiap orang percaya ditugaskan untuk memberitakan bahwa bagi dunia telah tersedia keselamatan yang sempurna. Hanya di dalam Tuhan Yesus yang mengajak semua orang untuk menerimanya. Setiap orang percaya ditugaskan. Sakat main waing. Penugasan ini di tonga-tonga ni ngolutta. Alani adong mamanang piga hal. Narikot si parate-ate honota sian turpu kona manginang na parjolo. Tutu si tutudo heke Jesus sian hamatean di ayat 3. Duksal puha porsukon nati naon nai. Di patadapo do dirina mangolu dinasida markite kite lantadi ima na pinataridahon na dirina tunasida leleng ni 40 hari. Dung bakit Jesus 40 hari ma ibana rap dohot sisian nai mangalehot tona mangalehon dia kapoda dia kana sehat karena apa? Ketika nanti para murid itu tidak lagi bersama Yesus secara fisik, alai pangaramotion ni debata. Penyertaan Tuhan di tonga-tonga ni ngolu ni nasida. Lehonon na do. Ima baga-baganay pasaoron nama todi ni debata di ngolu ni nasida. Alani dangadong bebiar. Ide binna 10 hari nai ima hasasaur nitodi perbadia di hari ke-50. Dungo 40 hari nasida bersama. Idona kaning refleksi nata cahai. Taingok dopera ditikibor hati tasian bona pasugit. Amanami inanami terlumubiak kana tua-tua nami. Ditiki sobor hati tatu pangarat tuat tahun. Adong doto natahe di pasahat akan atau rasta. Adong do. Ide bina tonai salah satu. Gabe sitidangi. Ide bina berkita mah. Di dia behalak batak. Na barjolo say di pajongjong garejana. Di dia be. Di seluruh Indonesia. Bahkan Portibion. Manang na di dia marpungu marsaur nasida. Pitor martahi do nasida di bagasan hading ganon. Tapajongjong ma pospel. Pos pelayanan. Pos permingguan. Ide bina molo tabayak kon huriat tahun. Dede songononon. Ini punya proses. Alai pos doroha. Dangadong ison siswa bulu. Ido. Alana bulu nai suan nai pe ngai tebe. Dang binoto be di dia. Alana yang dokonon na disi. Ganup pitor di tonahod do. Idia pe hoa manginang pitor topot gereja. Uli baing gereja. Inna kan. Alai para singan na di sona manginang berkita mah. Yesus naik ke sorga dan akan datang kembali. Alai jolma molo dipaborkat boydo dang mulak be. Adong do ceritai jala hubay kami doi syukuran na manginang sahalak pangarato naborhat tu Kalimantan. Sahat tu namoding na tua-tua nai dangadong kabar dung pe 30 tahun. Mulak may bana tubona pasogi nai. Onggoy jol mamay alay berkita sada jaminan tarkisa Jesus tubanu agijang jalaro ibana musek dan akan datang kembali. Alani berkita narikot si parateate honota tutu si tutudo hehe Jesus sian hamatean di ayat 3. Ia Jesus si tutu si tutudo hehe sian hamatean.
fakta doi. Dada dongeng manang cerita bohong. Hakekeon naido dasorta laho marbarita nauli. Ai binahen naido hasisikop ni haluota. Tabaduahon, adong makna na magcay perlu di kita di hananaik ni Tuhan ta Yesus. Imanung nga sikop be misi ni Yesus di Portibion. Dito nahon ma itu akasisian na asa diuduti sakat ma itu partikian ni ngolutta saunari. Tauduti ma misi pelayanan ni Yesus. Gabe si pardame, gabe si buah kolok kita, gabe si buah las ni roka kita di pardalanan ni ngolutta. Molo di pabakit Yesus di akalas ni roka di pardalanan ni ngolu. Ima nalaho buanotta di akka pardalanan ni ngolutta. Hananak nai papos sorrohatta nung radebe inganatta. Rade inganatta di Banua Gijang. Rade inganatta di Labung ni Amai. Las rohatta. Namangigut narodo ibana musek padua halihon. Disima buanon na haluaon nasikop. Jalatiki paimahod donuaing tikita alani rade dungo waspada. Tapature totong dirita. Tapature totong ngolutta. Idebinna didok mana ngadiga peber kita mah. Di ayat 3 nak kaning didok. Di ayat onom na disukunnya kasisiani. Pajong jongom muma saunari ali Tuhan harajau ni Israel. Alainin nama madok. Dangro di hamu uboto taonna manang obasna nabi nugul niamai guru di kuasona sabing. Hari penantian. Tiki pai mahod do kita nuaing. Alani di tiki pai mahono bongado kita rade. Dakka suraha kita. Dungo kita totong di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolutta. Tapature dirita. Asa di bagasan las ni roha jupang ni Jesusihita. Namangihut di ayat na parpudi didok. Jalo omuna ma hagogoon nasian Tuhani. Akana madok oh kamu hala Galilea. Ahama say jongjok kamu mamerengi do Pak Gijang. Anggo Yesus na tarkisa siya labung mi nunga di Banua Gijang. Narodo ibana sugot. Asahana naik ni Yesus. Dada ditafsirhon songon perpisahan na lungun. Alay songon penobatan ni surgodo. Moloboy tabayakon. Na tarkisa Yesus. Awan-awan yang menyambutnya dimaknai bukan sekedar kabut, tetapi singgasana kemuliaan, lambang otoritas ilahi. Alani umat tidak ditinggalkan tanpa pemimpin. Raja telah dinobatkan walau tidak hadir secara fisik, kuasanya kini berlangsung secara universal. Secara menyeluruh kepada setiap orang percaya. Mana mangalehon pangapulion na balga. Molop masa persirangan manang hasonangan. Umat diyakinkan bahwa mereka berada di bawah kepemimpinan raja yang abadi. Yang kekuasaannya tidak lekang oleh waktu. Dan kasihnya tidak akan pernah berakhir. Pangaramotion ni dibata. Manotong dingulu ni akka na porsea. Alanido molo tabereng di ayat 10 sadai. Yang ditegur nasida
Aha pola sai tatapo muna tulangiti innakan. Sonari kita pe. Biarlah kenaikan Yesus menjadi panggilan untuk hidup dengan pengharapan dan tanggung jawab. Setelah pulang dari ibadah ini, bukan hanya sebagai penonton langit, melainkan sebagai saksi Kristus yang membawa damai, yang membawa kasih, yang membawa pengharapan dan menjadi damai sejahtera di tengah-tengah ni perjalanan ni nguluta. Sitidang ini Kristus mahita. Salelek kita di pasahat debata perjalanan ni nguluta. Dok natuari ditiki mardiako ni hami. Masuk mahami tu igede di sada rumah sakit. Gudang di sana gali pamatang na ala ni namar sakit. Jalaheado ditikiadong ruas tanamar sakit peak ibana di dokma songonon. Inang padita molo nga malu mau gabe olo mau sitidang ini Kristus. Gabe parbarita nauli maaw. Olo amang niku. Alay nang dohonon na disi. Na jolo peak do kita. Na jolo gali do kita. Asa gabi olo kita sitidang ini Kristus. Daw. Saliling marhosa. Bohado kita. Gabi saksi ni Kristus. Dakola penonton langit. Ido na kaning ibin na ditegur na sida. Akan namadok o hamu halak Galilea. Sonari. O kamu ruas ni Huria HKBP Rawamangun. Unang beholan penonton. Alay. Jadilah saksi Kristus. Yang membawa damai. Yang membawa kasih, pengharapan, dan damai sejahtera. Biarlah dalam peringatan, perayaan kenaikan Yesus. Tubanua Gijang. Membawa kita hidup semakin di dalam pengharapan. Ingatlah, penyertaan Tuhan selamanya untuk orang yang percaya. Amin. Martangya kita. Mauliati ali Tuhan debata di pakulingi ho kami. Marhite hatam di parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus. Di paingot kami ali Tuhan asa sibuan las niroha sibuan dame hami. Jalagabe sitidang ini Kristus sami di pardalanan ningulu nami. Di dia pehami maringanan. Mauliate di partikianon ali Tuhan. Jala di padungoho kami sian akka ganup podoman nami. Roh kami tu bagas joromon. Di bagasak kaki pason. Manahui mual hanguluan markite hite hatam. Sian ulaun ni apostel bidusada ayat sada sahatu ayat 10 sada. Jalapos marohanami ali Tuhan. Totong donganam muhami. Ramotam muhami pasu-pasuom muhami disude akka partikian nami ganup marsada-sada. Secara khusus mahutangnya ko kami tu sude ruas ni huriam. HKBP Rawamangunon tarlumobi di parminggon nami di manogoton ali Tuhan. Mamasu-masu mahotu ganup akka ruas ni huriam. Amanami inanami. Mamasu-masu ho di tonga-tonga ni akka ngolu pardonga saripeon nasida. Ngolu pare anak konon ni nasida. Ngolu par karejuan ni nasida. Pasu-pasu akayanak konong pinalomehommu tu ngolu nami ganup marsada-sada. Namet-met ibur-ibur magodang namar sikola lehon bisuk dohot hapistaran tu malona tu bisuk nai. Totong ianak kon nabiar midaho, ianak kon naburju. Asa manotong dapotan diakka pasu-pasum nasida.
Dia kaya nakon na di bagasan akan na mangalului parkarejuan. Patuduhonomo parkarejuan tunasida. Asa marhitay tarbohali ngolu ni pardagingon ni nasida. Tanya ko kami alay Tuhan, dia ka pergumulan niya ka naposo ni ruas ni huriam, yanakon niya ka na tua-tua nami. Dia ka naungtuk umur na naing mardonga saripe, patuduhonom mo aka sirokap nito dinasida. Sirokap nito dinabiar midako jalan asaha porseaun dohot tami. Secara khusus totong hutangnya kok kami alay Tuhan. Di ruas ni huriam, amanami inanami. Nama sihol ditangis dohot ekel nidak danak di tonga-tonga ni akka bagas nasida. Pasahat mayali Tuhan. Alusia katangi ang ninasida. Apusin ang akka ilu-ilu ninasida. Naing marura tutoru. Marbulung tugidjang mardakka tu siamun mardakka tu habirang maranak marboru si koplas ni roha ni nasida tu akka partikian naneng ro marolo polop nang akka na tua-tua nami songonaka natoras nasida. Ale Tuhan debata pasu-pasu nang akka ruas ni huram diragam ni akka parkarejuan nasida. Diragam ni akka usaha-usaha nasida. Molotong namar 3-3, mangomos yan akka par 3-3an na. Samarlas ni roha nasida. Laho manguduti akka ragam ni ngolu ni nasida. Tarlumobi, lehonommu gogo namar dapot diganup akka pardalanan ni ngolu nasida. Ope Tuhan, tuho mahu pasahat tami. Saluhut daging nang todi nami, nang di akka parminggon nami, na mangudut dope sahat tubotari. Homale Tuhan na madasdas ganup ruas ni huriam, mangalehon akka partikianih marsoba tuho, manahui mual hangoluan marhite-hite hatam. Di bagasan Kristus Yesus martangiak kami. Amin. Tapasahat ma pilihat na dumenggat tutuhata marede kita. Sanggap Tuhan minade calomon atau dini debataki. Patik motoro hakenon oto dini debataki bereng si hahudi hororomi moloro dari sartong diki didihon matuon apemi oto dini
Ai talu sude masumi Ebataki nagogoi Matang tindak kengkot kongkoani Asa malu wapar dosa isi Asa dijakon Tuhan tabae Ebataki nagogoi Sanggap Tuhan minade camon Otak dini debataki Uhir patik muturong akenon Otak dini debataki Ereng siho hudi harorongi Oro-oro dahi sarto deki Didihon matu awan abebe Oto deni debataki Tatangnya koma peliata ale debata amanamina di Banua Gijang hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masyan na nilehon mito kami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaw parhasyak kami pilihanon pati bulo na rajaon mo dito nga tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami markite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mito kami. Asalam girgir kami madok moliate tuho. Markite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasanan elehon totero de pamataku Hosato tutuke tode saluhut artatu Upasahate Tuhan Ale Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu Banua Gijang nahudul di siamun ni debata. Hasanga pondohot hamuliau madihoro di saliling nililingna. Namarlas ni roha do kami nuaing ala naung monakko. Jala di pabakit debata ho gaberaja di atas ni saluhut. Halongangad do sude dalammu. Ai di patu toru hodo dirim tu toru ni saluhut. Alai gabe tumibbo hosian sasude na maruli goar. Asal lopit saluhut ulu nitot lako marsoba tuho. Jalaganu pamangan marhato potton. Hodo Tuhan. Mauliate marohanami tuho. Alanaong diukapo dalan tu Banua Gijang. Gabe situ animali po. Namangodiho kami tu debata. Say pasu-pasu mahuriam. Namaringanad dope di hasyanganon. Pai mamarpungu kami tu labungmu. Say pasaut mabagabagam tu akka suruanmu. Legon tu nasida sahala dohot hagogoon sian Banua Gijang. Asa marmulia goarmu di Portibion. Saya jari ma akka partohona di huriam. Asa hobar tulomo ni roham akka aturan. Pamisangon dohot panogunoguon nani aturhon nasida di huriam. Say gonggomi jala paretai masaluhut huriam di sadok Portibion. Asalam rarat jala monak huriami. Leko kapistaran sian Banua Gijang tu akka iduk nami. Tu akka padita. Guru Bibel Pro diakones situ adohot evangelis. Asalam maraturak kuriam di tanoon. Say pajongjong harajau mudi bagasan rohanami. Asa markiras ni roha hami mangului dohot mangihut toko. Pahot marohanami tuho. Asa huha tidakok kami. Mangolu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Say payan mahatam dohot dame di huriam. Asa huingot tami. Dada hasyanganon inganan nami.
alai di Banua Gijang di Labung Mido. Saya ramoti ma namang gonggomi hami, dohot suruan na pinabakitna. Lehon tunasida hapistaran sian Banua Gijang, dohot uduk niroha, asa dohot nasida mangului paretam. Pasu-pasu masa luhut parpunguan ni halak Kristen, say homa dongan nasida juppa marpungu di gereja, di parsikolaan, nangpe di bagas nabi. Sailam lokangi siak kami dosa dohot sude, napa sorato kami di hasianganon, asalam malunguk kami, paimahon harorom, mangalap pami tulabung ni amai. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say penorbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan damar dosa tu kami. Unak kami togigon tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorkon ma damena tutod di munabe. Horas madihita saluhutna. Surgae sambulata doe, dangarong besiayon dese, namamu citato nadisi, pinaloan itu hatae. Surgae, dangarong besiayon dese. Surgoe, nangadong besiayon disi. Namarlok sanaw sa hatusi, tuinganan na sa'y tenggani, at nang dumumaaw doti, gumalas ni rohako desi. Surgoe, dadong besiayon desi. Surgoe, dadong besiayon desi. Kirim roh aku di son, pai masahat desi
Yesus